Happy Sabbath. Nipi thupha. Lungdam mahmah ei. Pasian huhna tawh tu kal sung tawntung Topa'n hong kem a lauhuaina khempeuh ah sih theih man theihna, liam theih bai theihna tampi kawmkal ah Topa'n hong kemin tuni-in hih bangin kimu kik thei manin Topa tungah lungdam ko hang. Tham loin a diakin leitung pumtuam a om Zomite mun khat ah kikhawmkhawm banga thu i ngaihkhawm mahmah zong Topa hoihna hi. Hih ka genna uh pen Indianapolis i American gambup a gamlaizang khat hi-in ah, tua lai pana hong genkhia hi ung. Pasian thupha hi. A za ngai khempeuh tungah zong Topa'n thupha hong pia hen la, tun no na man dan un, mawtaw sung ahi zongin, na phone sung ahi zongin, lupna tung ahi zongin, nangma lem dandan in ah Pasian in thuman na zak nop nak leh zak theih dingin huih le kam koihsak ta ahih manin i Pasian hoih mahmah hi, nuam mahmah hi hang. I lesson bu pen Peter a thina, ka tuute na vak in, na cing in, feed my sheep cih hi a, Peter masa le Peter nihna sung kha thum sung a kisin ding hi. Tuni-a i lesson pen lesson giatna hi-in ah, Jesus in the Writing of Peter ci-a ken ka let teh, ci-in no bangci-in na let uh hiam, na teikhia uh hiam? Jesu thu Peter genna, Peter gelhna ci-in. In Peter gelh lai tampite lakah Topa Jesu thu vive hi. In Topa Jesu thu vive Peter in bangci gelh a hiam cih kikum ding hiam? I kamna en le hang. Peter masa a lian 2 neu 4:24. Mawhnate i sihsan theih nadingin. A kammal na ngai uh maw? Mawhnate sihsan cih kammal zang ahi ve. Sihsan theih nadingin le thumanna i nuntakpih theih nadingin ama pumpi mahmah in i mawhnate sing tungah pua zo hi. Ama liamnate hangin note hong kidamsak zo hi. Ama liamnate hangin note hong kidamsak zo hi. Kamsang Hezekiah in zong na gen hi. Hezekiah a lian 53 ah, ama kisatninna hangin en damna ngah a, ama sihna hangin en nuntakna ngah hi hang ci. Tua pen Peter in zong hiah hong gen a, ama liamnate hangin note hong kidamsak hi. Jesu a kiliamsak teh ei a dam hi hang. Jesu a sih teh ei a nungta hi hang. In hih lai-ah mawhnate sihsan theih nading le thumanna i nuntakpih theih nading, mawhnate koici sihsan ding i theih ding kisam hi. Misi i hih teh, misi a om ciangin ah tang nawn lo, gamtang nawn lo, a sia zong bawl thei nawn lo, a pha zong a bawl thei nawn lo, na hi-in ah mawhna zong a bawl nawn lo hi a. Tua pen mawhnate sihsan cih teh, hih kammal pen Peter in zong zang in ah, Paul in zong zang hi. In mawhna sungah si ding cih teh, i mawhna mawh nawn lo ding, si khin ta ahih manin mawh thei nawn lo, mawhna teng khempeuh sihsan ding ci a kammal na om hi. Hih lai-ah en le hang, Topa Jesu in i mawhna pua hi. Tua pen mi tampi takin ah sangkhial ci dih a, lehlak ci dih a, sangkhial, Topa Jesu in i mawhnate puakhia hi in a cih takteh, a hoih a, a lehlam a gen kik leuleu in, tua manin Jesu in puakhia ahih manin ei a ding i hih gamtat ding bangmah khat beek om lo cih tawh i mi tampi takin sangkhial kha thei hi. I theih dingah Topa Jesu hong tatna in, Jesu hong sihna in nang bangci ding ka hiam? Adam le Eva mawhna hangin Jesu hong si a, nang le kei mawhna tang dingin hong si hi. A lehlam ah, nang le kei mawhna hanga Jesu si hi lo a, nang le kei mawhna tang dinga si hi. A kilamdang diam, nang a sim thei uh hiam? Nang a sim leu cin, hih lai-ah Jesu in i mawhnate khempeuh pua hi, si hi. Amah nih vei a sih kul loin nang le kei in gupna kingah thei. Ahi hang na phal loh, na ut loh, na lunggulh loh mawhna Topa in hong mawk sutsak ngei lo hi. Tua na theih ding kisam, tua i theih ding kisam. Adam mawhna hangin Jesu si hi. Adam mawhna tang dingin zong si hi. Nang le kei mawhna hangin si lo a, nang le kei mawhna tang dingin si hi. Hih lai-ah Adam mawhna hanga sihna pen thawhkikna om lo sihna hi. Ahi hangin Jesu in tua mun pan hong tatteh thawhkikna ut le ut kei leh Jesu tat ahi khin khempeuh thokik ding hi. Tua manin i theih dingah ganhingte tan kici lo hi. Ganhingte tangin Jesu si kici lo hi. Tua manin ganhingte thokik ding kici ngei lo hi. Hih mun takah i sankhiat het loh dingah Jesu in hong tan khin, Jesu in i mawhna pua khin ahih manin ut bangbang gamta hang gupna tan kei ning i cih khak leh, sorry, tua hi lo. Nang mawhna tang ding bek a si maw, na mawhna hang a si lo. A ban pai le nuam. Peter masa lian 1 a neu 1 ah, Jesu Khrist sawltakpi ahi Peter in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia gamte khempeuh ah kikhen thang a, hih leitungah mikhual a om Pasian teelte Jesu Khrist thuman ding le a sisan thehna ngah dingin na ngai uh. Jesu Khrist thu mang ding le a sisan thehna ngah dingin Pa Pasian theihkholhsa, Pa Pasian sehkholhsa hi lo maw? Pa Pasian theihkholhsa tawh kizui a Kha in a siansak nasepna hang a, a kiteelsa mite tungah hehpihna le lemna note a hi ta hen. A kammal lim na ngai o. Pasian, Pa Pasian sehsa hi lo. Pa Pasian theihsa. Pa Pasian teelte. Hih lai-ah en le hang, Pasian in leitung mite a genthei dingin hong bawl het lo. Siatna khat beek ama bawl lakah kihel lo. Piancil a lian 1 sung bekbek ah Topa Pasian in hoih hi ci-in sagih vei gen a, a nunung penpen ah mihing hong bawlna hoih mahmah hi ci hi. Ahi hangin tua zah hoih lakah bang hangin siatna hong om thei hiam, tua koi pan hiam? Peter masa lian 5 neu 14, khat le khat ki-itna tawh kiniamkhiatin kihopih un. Khrih sungah om note khempeuh tungah lemna om ta hen. In Peter in i nuntak dan ding, Jesu deih bang nuntak dan ding hong hilh hi. In sawltakpite ahih leh te lakah Peter kihel a, Peter nihna sungah en lehang, a lian 1 a neu 1 ah Jesu Khrist na a sem le sawltakpi Simon Peter in eite Pasian le i Honpa Jesu Khrist thumanna tungtawnin kote a, a banga a manpha upna a ngahte tungah Pasian le i Topa Jesu theihna tungtawnin hehpihna le lemna a dimin note tungah hong, note a hi ta hen. In thupha pia hi. Peter in mipite tungah thupha pia in ah, note a hi thuphate, lungnopnate no a hi hen ci. In Peter nihna a lian 3 a neu 18 ah en lehang, ahi hangin i Topa le Honpa Jesu Khrist hehpihna le theihna ah na khangto un. Ama tungah tu le tawntungin minthanna om ta hen. Amen. In hih takah Peter at dan hi. In Topa Jesu kiang hong tun a, Topa Jesu gimna lianpi thuak, ama nungzuite zong thuak ding i hihna lim hi. Topa Jesu thuak bang lian i thuak ding, ahi hang thuak paisuak ding maw? Hi lo, sihna pan tho kik khin ahih manin amah a umte zong tho kik takpi ding cih a kitel hi. Jesu za ah za Pasian hi a, za ah za mihing hi. Mihingte theih ban hi lo ci ni maw. In Marku sungah Topa Jesu genna khat ngai leng, kumpi langno a tualthatte tawh thong kekhawm Barnabas kici mi khat om hi. Pilat kiangah mihonpite va pai uh a, a hih ngeina bangah a hih nadingun a ngen uh hi. Pilat in Jews-te kumpipa no kiangah thah leng na deih uh hiam ci-in a dong hi. In hih lai-ah Barnabas le Topa Jesu, Barnabas pen mi that mi hi a, mipi in mudah mahmah ding sakha ahih manin Pilat in a dot-te, Barnabas hong thah inla, tua Jesu that in ci. A taktakin Barnabas mi thatpa aitang nangawnin Topa Jesu si ahihna a kilakna hi. Luka sungah en lehang, a lian 24, a neu 33 ah, amaute dingkhia uh a, thakhatin Jerusalem ah a kileh kik uh hi. Peter-te maw, Emmaus khua paite hi. Amau tawh laitakah 11-te le amau tawh omkhawm a om, a na kikhawm khawmte in, hih takpi Topa thokik zo a Simon kiangah kilang hi ci-in a gen laitak uh a tuak hi. Topa Jesu a nungzuite in thokik dinga zong um lo uh hi a. Ahi hangin Topa Jesu thokik lo hileh Paul in bang ci a, ei zong i lamet om lo. Thawhkikna cih bang om lo ding e. Topa Jesu thokik ahih manin ei zong thokik ding cih tel ta. I khamuanna tua hi ve, i sihngapna tua hi ve, i upna, i hamphatna tua hi ve. Thu um mite, thu um lo mite sang i hamphat zawkna tua hi ve. Milim bete sang i hamphat zawkna tua hi ve. Thawhkikna pen om ahih manin i Topa in thosak kik ding, um ta le tho ding, um ta kei le tho ding, midik ta le tho ding, mimawh ta le tho ding. Topa Jesu tatsa khempeuh thokik ding ahih mana, hih leitungah i nuntak laitakin Topa um a i thuakna hampha mahmah, i thawhkik ni teh kham lukhu ding hi lai. Tua mana hih takah thawhkikna a thupi zia, Topa kiangah a thupi zia Peter in hong gen hi. In Peter masa a lian 1 a neu 18 le 19 ah, a hangin na pate uh pana na luahsuk uh a mawkna nuntakna pana a kisia theihna ngun ahih kei leh kham tawh kitan hi lo hi uh teh. Kawkvanna le melhemna a om lo Tunu Khrist sisan manpha tawh note hong kitan ahih lam na thei uh hi. Leitungah kham le ngun i cih pen a manpha penpen hi. Ahi hang a man zong kiam thei, a man zong mang thei, man nei lo a zong om thei. Ni nunung ni ciangin a kham a ngunte uh, a sum a paite uh kongzingah pai ding uh a, tuate in a nuntakna gum lo ding hi ci. In Topa Jesu sisan khat bek in i nuntakna hong gum ding hi cih pen Peter in nang le kei hong hilh na hi hi. Mate 21 a neu 12 ah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, biakinn huang sungah Jesu lut a, tua lai-ah sum lei sum zuakte le sum ngakte khempeuh a hawlkhia hi. Sum khente, sabuaite le vakhu zuakte, tutphahte sawn, saute sawn thalsak hi, sawn puksak hi. Amahte kiangah, ka inn thungetna inn kici ding hi ci-in kigelh hi. Isaiah sung man hi Topa Jesu in. Ahi hangin note in misuangte khuapi na suaksak uh hi. In Topa Jesu hih leitungah a om lai-in, nasia takin na sem a, mi tampi tak i muhdah dingin om a, ahi hangin mi cimawh, mi gentheite le mittaw khelvaite a dingin a lawm hi a, mi kipilsak le Lai Siangtho siam a kisei, thu um a kisate a dingin mit dong mahmah uh hi. Tua pen en le hang, eite mawhna khempeuh Jesu tungah kisuan hi ci-in Sawltak lian 5 a neu 30 ah na gen in ah, in tua mana Peter in, Peter masa lian 2 neu 24 ah, i mawhna sungah i sih kul hi. Sih, i sihteh bang hang hiam cih leh, Roma lian 5 a neu 12 ah, mawhna thaman pen sihna ahih man hi. Sawltak sungah en le hang, Sawltak lian 3 a neu 6 ah, tua ciangin Peter in, kham ahi a ngun ahi zongin ka nei kei hi. Ahi hangin ka neih pen nang kong pia ning hi, Nazareth khuami Jesu min tawh tho inla kalsuan in ci maw. Hoih kong thei a, mi cina pa, ngaihsun le, Topa Jesu bek in mi cina damsak kei maw. Topa Jesu bek tui tungah pai kei maw. Topa Jesu in a nungzuite vaikhak in maw, kei nong up uh leh kei hih sang a lamdang zaw, na lamdang tampi na bawl ding uh hi ci. Tua bangmah in Peter in tun hih lai-ah hoih kong gei a, mi cina pa damsak in a khut len in, sum le pai ka nei kei hi, Jesu, Nazareth khuami Jesu min tawh tho inla kalsuan in ci, kalsuansak in. Tua le, tua banga na lamdang bawl a muh takteh, Simon a kici khat in, Sawltak lian 8 a neu 18 pan 20 ah, Simon in sawltakpite khutngakna tawh kha kipia cih a muh ciangin amaute sum tai in ah, sum pia in ah, ka khut ka ngaknate in Kha Siangtho a ngah theih nadingin hih theihna kei zong hong pia un a ci hi. Peter in, na sum tawh mangthang khawm ta ei, bang hiam cih leh Pasian letsong sum tawh lei thei dingin na ngaihsun hi ci maw. In a taktak a midang tampi takin na lamdang bawl in, dawi hawlkhia in, tua banga ahi ding pen sum zonna a nei nuam uh ahi. Ahi hangin Peter in, na sum le nang sia khawm in a cih teh, thum kik in, thum ngaihsak un ci-in thum kik hi. Hih lai-ah Pasian thu, Pasian kiang pana hong pai na lamdang pen lei namte hi lo hi. Sum tawh lei zawh ding zong hi lo, lei thei ding zong hi lo, lei ding zong hi lo hi. In Paul in a genna Korintu, Galati lian 1 a neu 30 ah, a hangin amah in khuamial upna gam pan eite hong hukhia in, khuamial upna, khuamial a cihteh dawimangpa aitang a gen in, khuavak a cihteh Jesu aitang hi in, leitung a cihteh dawimangpa aitang hi in, vantung a cihteh Topa Jesu aitang hi in, khuamial upna gam panin eite hong hukhia in, hong hukhia in, a it a Tapa gam sung hong tun zo a, eite in ama sungah tatkhiatna le mawhna, mawhmaisakna i ngah hi. In hih hong hotkhiatna pen dawimangpa khut sung pan Adam kiangah ne ken a cih pen, na nek ni-in na si ding hi a cih pen, na ne ahih manin si dingin thawhkikna om nawn lo dinmun panin Topa Jesu in hong tan a, thawhkikna om thei, na up leh thokik dingin gupna ngah thei, nang ut thu tawh gupna ngah thei, nang ut thu tawh hell gam tung dingin Topa in hong tan na hi. Tua ahih manin deihtelna nang, na ut leh vantung gam tung ding, na ut leh hell a tung ding. Pasian in hong ciangtan het lo hi. Hell gam tungte Mate 25 en leng, hell gam tung dingte pen, hell pen Pasian in mihing ta dingah a bawl hi lo hi. Dawimangpa le dawi gilote, khatvei nite hal kul ding ahih manin ci-a hell a na bawl hi a, Mate 25 sung sim lecin, tua tengah mi tampi tak lut mawk hi. Bang hang hiam cih leh amau lut nuam mawk hi ven, tua hang a lut uh hi. Tua manin ute naute, nang deihtel tawh gupna ngah ding, nang deihtel tawh si ding. Nang a sun ei tel ding tek hi. Peter masa a lian 2 a neu 21 pan 25 na, hih ding mah note hong kisam hi ci. Bang hang hiam cih leh Christ in note a ding thuak khin zo a, ama khekhap na zuih ding un etteh dingin hong nusiat hi. Topa Jesu thuakna khempeuh eite tawh ding hi. Topa Jesu in ei a ding a khekhap hong nusiat hi. Tua manin Topa Jesu za ah za Pasian, za ah za mihing hi. Gentehna in mihing za ah za hi kei leh en etteh zo ding maw? Amah i etteh thei ding a, mihing lian nang bang kei bang lian a hong om ahih manin etteh thei ding na ci hi. Sawltak a lian 10, neu 39. Jews te gam le Jerusalem a a septe khempeuh ah kote teci ka hi uh hi. Nungzuite in ci a hi. Amaute in amau singtung ah khai in that a, ahi hangin a ni thum ni-in Pasian in misi panin amah thosak a kimusak hi. In nungzuite khempeuh in na thahpa uh ci ngeingei, na thahpa uh thokik khin hi. Tua pen Hezekiah in a genkholhna a lian 23, neu 4 le 5. Amah in eite natna thuakin Topa Jesu in i lahnate pua takpi hi. Jesu si nai lo BC kum 500 khawng lai-a Hezekiah gen hi. Tua hi napi Pasian in amah sat in gimsak hi, ci-in a ngaihsun hi. Ahi hangin eite tatsiatna hangin amah kisun let a, a khut khawng kitkilh, nang le kei tatsiatna hang a pang kisun bang, a khete zong kikilh, i tatkhialhnate hangin amah kisat nim hi. Eite in lungnopna i ngah nadingin amah in dan thuak a, ama liammate hangin eite i dam hi. Peter in zong hih na man kik hi, hi Hezekiah gen pen. Sawltak a lian 5 neu 30 ah, amah singtungah khai-a na thahpa uh Jesu, ka pate uh Pasian in misi panin thosak zo hi. In Topa Jesu a sih hang thokik takpi ahih manin, tua leh biakna makai dangte a thokik om na guai. Buddha a thokik na, ahih kei leh Krishna, Hindu te pasian a thokik om na, ahih kei leh Muhammad, Muslim te pasian a thokik om na. Ngaihsun a cin khat beek a thokik om lo. Biakna makaite a biakte uh khat beek a thokik om lo. Ahi hangin Topa Jesu ei Khristian te biakpa pen thokik tek hi cih tampi takin teci kipang hi. Deuteronomy Thuhilhkikna 21 a neu 22 pan 25. Mi khat in sihna a thuak ding zahin mawhna bawlin kithat a, a luang singtungah a kikhai leh, zangtang tungah luang singtungah na omsak peuhmah kei ding uh hi. A ni mahin na vui pah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh singtungah a kikhaipa Pasian hamsiatna a thuak ahi. Topa note Pasian in na luah ding uh a hong piak ding gam na buaksak peuhmah kei ding uh hi. Kanaan gamah a ci. Vantung Kanaan gamah tua dan lo. Tua manin Topa Jesu a sih laitakin, ni a tum ma-in a luang lakkhiat kul ahih manin, a si takpi hiam ci-a galkapte in a pang a sut uh ciangin ah si le tui thakhat in luang hi ci. Bang a cihna, si thu ahi ve. Mi si nai lo khat si thu luang loin a sisa khat sun liam lecin si le tui hong luang gelh in tua pen aw a si taktak hi cihna, a si thu luang cihna hi. In tua pen Topa Jesu si taktak hi. A khe kuaitan lo, genkhawhna tangtun nadingin migilo nihte bel a khe kikuaitan maw. Tuate Paul in a genna Galatia lian 3 a neu 13 ah eite tang ding Khrist hamsia hong thuak in ci. Thukham hamsiatna panin hong tankhia tho hi. A hangin sing tungah kikhai peuhpeuh hamsia ahi ci-in a gelh hi. Tua manin khatvei lai-a i Israel mite gampalak ah a pai lai-in Mosi in dalgul bawlsak ahi na guai. Tua dalgul pen bang dia, Topa Jesu limcing, Topa Jesu limcing gul tawh cingsak sese kei le ci-a hong dong mi pawlkhat om ahi ve. Hi e, hi mah. Ahi hangin Topa Jesu pen hih lai-ah Paul in bang na ci a, eite tang dingin Khrist in hamsia hong suak, hamsia. Amah hamsia suak ahih mana gul a bawlsak ahi ve Mosi kiangah. Topa Jesu gul bang hi loin, Topa Jesu gul hamsia a suak ahih mana gul pen hamsia limla. Hiah Paul in a gen mah banga Topa Jesu hun a limcinna gul tawh a gente hi, gul tawh bawlsak hi ci ni maw. Peter masa lian 1 a neu 3 ah eite Topa Jesu Khrist Pasian le Pa kiphat ta hen. Amah in hong lainatna lianpi in misi pana Jesu thawhkikna tungtawnin a hing lametna note a dinga vantung hong kikoih khol a sia ngei lo, a nin bang lo, a tul thei lo go luahna sungah eite suahtakna hong pia zo a, hun beina a hong kilam ding a paisa a om tua hotkhiatna hong tun matengin, Topa Jesu hong pai matengin Pasian vangliatna tawh upna tungtawnin note hong kiliah ahi hi. In Peter in a gennate bang gen nuam hiam, Topa Jesu gen nuam ahih zia. Satan kiang pan siatna hong pai in ah Jesu lungtang na sak mahmah hi. A thuakgimna lian lua ahih manin Jesu a lungsim tamzan hi ci. Desire of Ages, laimai 753 ah dawimangpa bawlna hangin Topa Jesu a lungsim tamzan hi. Sawltak lian 2 neu 23 ah Pasian in a tupsa le a theihkholhsa bangin, ngaihsun maw, a gelkholhsa ci lo maw, a tupsa le a theihkholhsa bangin note khut ah hong kipia hi. Tua ciangin note in mi tatsiatte huhna tawh singlamteh tungah na kilhlum uh hi. Ahi hangin sihna in amah len zo lo ahih manin Pasian in misi pan thokiksak a, sih gentheihna pan a suaktasak hi. In Topa in ei a ding gel lo a sia, ahi hangin theikhol tua khat zong a za ngai mi khempeuhte a ding phattuamna hong piangsak leh kul mahmah hang. Johan Sawltak lian 10 neu 40 le 44 ah Jews-te gam le Jerusalem a septe khempeuh ah kote teci ka hi uh hi, Peter kammal hi. Paul-te kammal hi. Amaute in amah sing tungah a khai in that uh a, ahi hangin ni thum ni-in Pasian in misi pan amah thokiksak a, a kimusak hi. Amah mi khempeuh in mu lo a, Pasian in teci a dingah a teelkholhsa kote in mu in misi panin a thawh khitin amah tawh an nekhawm dawnkhawm kote ka om uh hi. Amah in mite tungah thuhilh ding le mite le misite tungah thukhen ding pa in amah a sehna thu teci ahi ding. Pasian in kote thu hong pia hi. Amah a um khempeuh in ama min tungtawnin mawhmaina ngah nading uh thu kamsangte khempeuh in teci a pang zo hi, a ci. Peter in hih thute a gengen laitakin hih thupuak a za mi khempeuh tungah Kha Siangtho a tung hi. A taktak a Peter-te in teci pangin a teelkholh, a theihkholh bek hi in ah, gelkholh ahih loh zia hoihtakin hong gen hi. Simsuk lai ni. John, Sawltak a lian 12 a neu 37 ah, John in baptaina thu a gen khit nungsang Galilee gam a kipan Judah gam sung khempeuh ah bang thu piang hiam cih na thei zo uh hi. Tua lian pen David in Late sungah a genna ah bang na ci gen? Topa le ama saunilhpa langkhat ah leitung kumpite pangkhawmin gam ukte kikaikhawm uh hi, ci ahi. Amaute sikkhai niangte sutatin amau kolte lawng khia ni a ci uh hi. A lian 18 a neu 10 ah, amah in a kumpipa nakpi-in gualzosak a, amah in a sathau-nilhpa David le ama suan tungah a miginna kip a lak tawntung hi. Hih lai-ah Peter in lametna a gen pen thawhkikna a lian penpen i thawhkik theih manin, Peter masa lian 3, 1 a neu 3 ah, thokik thei hi teh, hih leitungah i thuakte thuak hak lo, haksa lo, sawtveipi ding hi lo, thawhkikna a om ahih manin ci. Hih thawhkikna in i lungnuamsak hi ci-in Paul in zong Korintu masa lian 15 a neu 20 ah a gen in, Paul in a genna, Khrist thokik lo hileh ei thugelhnate a mawkna hi a, i Pasian thu zong a mawkna hi ci-in Korintu masa 15, 17 te ah na na gen hi. In sathau kinilh tawh kisai Topa Jesu pen Messiah kici a, sathau nilhpa cihna hi a, in sathau pen kumpi a suak ding khempeuh sathau kinilh hi. Cyrus zong sathau kinilh, Hezekiah lian 45 a neu 11 ah Cyrus kumpipa sathau kinilh hi. Tua ciangin ah David zong sathau kinilh, Samuel masa lian 16 a neu 13 ah David sathau kinilh. Saul kumpipa zong Samuel masa lian 10 a neu 1 ah sathau Samuel in na nilh hi. Kumpi suak ding khempeuh sathau nilhna Messiah cih a khiatna pen Topa Jesu pen kumpi hi cihna a genna hi ci-in i thei hi. Tuate Daniel sung sim le hang, a lian 9 a neu 25, hih thu thei inla cian in, thukip a kipiak pan kipan Jerusalem a ngei bangin a kilamkik dong sagihte hi ding a, Jerusalem kilamkik a kipan sathau nilhpa ukpa hong pai dong 62 sagihte hi ding hi. Kongzing lampite le guangpi nei-in kilamkik ding a, ahi hangin lungkham hun sung hi ding hi. Hih a nipi kal 70 vai hi in ah, i hun in cing lo ahih manin a telin gen thei kei ni, gen man kei ni in ah, Topa Jesu a suah ding, a sih ding, a kituiphum ding le tuate khempeuh Daniel sungah gen khin siset in, a gen bang lian a tung toto mawk in, Daniel sungah genkholhna khempeuh. Tua in tua zahta a genkholhna a om pen Judah mite in genkholhna a sim loh manin na phawk kha lo in Jesu sa lo na that uh hi. Tua bangmah in tu hun nung ciangin zong genkholhna i neih kei leh langbai hi in ah, Mangmuhna 12, 17te, Mangmuhna 24 a neu 22te, Pasian thukhan le Jesu teci panna a lengkop lote khuavak om lo hi, Hezekiah a lian 1 a neu 20 a ci. Tua manin hih takah genkholhna a nei lo pawlpi pen Pasian thuman hi lo ding hi. Sawltak a lian 8 a neu 12 ah lamdang sa mahmah in lungzing uh a, bang cihna hi peuhmah ding hiam ci uh hi. A zom ah en leng, hi in ah, Sawltak a lian 10 a neu 23 ah, amah a um mi khempeuh in ama min tungtawnin mawhmaina a ngah nading uh thu kamsangte khempeuh teci a pang zo hi, a ci hi. In Topa Jesu i nuntakna le Topa Jesu thu i Peter gelhna ah a taktakin Topa Jesu Peter in, Peter masa le Peter nihna in a vekpi in Jesu thu gen a, Jesu a thawhkik manin ei hong thokik thei, Jesu in gimna thuak ahih manin ei hong thuak ding, ahi hangin Jesu in thokik ahih manin ei hong thokik ding hiam ci-in na hehnem a, tuate khempeuh kamsangte le Pasian thukham sawm a nei lote pen Pasian a hi loin langbai hi, vasa kha bang hi leh Pasian thukham sawm, Jesu teci panna, kamsangte thu, tuate gel a nei kop lo pen a sungah khuavak om lo hi ci-in Isaiah a lian 8 a neu 10 in a gen hi. Lungdam mahmah ei, i hun in cing lo ahih manin tua teng ci ni, mai Sabbath ciang kimu kik ni, Topa'n thupha pia hen.